Шумбрат уледе эрзят, шумбрат уледе ялгат. Мон арсян, ламот эйстэнек якасть раськень озксов. Сон ютавтови весть колмо иес. Те раськень озксонть эрзятне явить мелявтомаст. Минь кортатанок, кода берянь эрямось, келесь ёми, раськесь ёми, валтнэ ёмить, мезе теемс. Ды неть вана мелявтоматнень марто тутано кудов, ванозь Чукал ёнов. Учотано колмо иеть, велявтано мекев, ды одов кортатано секеть проблематнеде. Покш кенярдома, мон арсян, неть шкатне ютасть, кадовсть исень чисэнть. Атянь-эземесь ютась таргостонть, пурнавсь промксов атянь-эземесь, эзь карма учомо колмо иеть, ды ютавтызе атянь-эзементь эсь промксонть ютась таргосонть. Те промксонть, атянь-эземень промксонть, ульнесть кортамотне ниле кевкстематнеде. Васенце кевкстемась те ульнесь койлувдонть. Койлувдонть рузокс ёвтамс положениядонть. Койлувдонть эрзянь кочкавт куротнень кочкамодонть. Вети куротнень кочкамодонть. Те койлувсонть сёрмадозь, кода кочкави промксось, кода кочкави атянь-эземесь, кода кочкави инязорось. А ультуле кевкстемат, кода течи, кода сонзэ кочкизь, кие кочкизе, тосо весе сёрмадозь. Бути мезеяк а истя туи, ули виде куро те койлусонть, кочказь виде куро, кона ваны неть кевкстематнень, витни неть проблематнень ды ёвты эсь валонзо. Те кой лувсонть сёрмадозь, кодат мельтопавтоматне промксонть, инязоронть, атянь-эзементь, кодат сынст тевест, кинь икеле сынь венькстить, тевесь а тосо ули. Мон арсян, те пек покш тев. Минек эрзятнень ули течи минсенек законось. Нама, паряк а весе тосо парсте. Ансяк сы шка, минь кочкасынек промксось, ды сон весе тень витнесазо, эрьва меленть ловозь. Омбоце кевкстемась ульнесь атянь-эземень теврисьмеденть теиес. Мезе теемс васень теде, ме омботеде, кие тень тейсазо, кода тень тейсазо, зярдо тень тейсазо, теяк кевкстемась ульнесь кемекстазь. Колмоте кевкстемась ульнесь терминологиянь комиссиядонть. Мезекс сон эряви? Мекев, минь мердяно, келесь ёми, валтнэ истовтовить. Истя истовтовить, минек мерить, да как на эрзянском языке говорить, уже слов-то нету. Васняяк сынсь калмизь, сынсь ёмавтызь келест, а ней на вашем языке не хватает слов. Вана тень комиссиянть тевезэ муемс од валт, муемс ташто валтнэнь, костояк ташто валксто, кодаткак сёрмадомасто, ды кемекстамс сынст. Арсемс, ёнкстамс, кодат валтнэ течи эрявить эрзя раськентень. Бути кияк пели кармавтомадо, келят кармавтсы сонзэ кортамо, мереме кодат-бути валт сонензэ а вечкевикст. Истя а карми. Келенть шки раськесь. Бути те валось а карми туйме мелес ломантненень, кияк а карми тевс путомо, и те валось истовтови. Истямо комиссия эряви, тозонь совить койсодыйть, эрзянь келень тонавтыцят, те кармить, кода меремс, авторитетнойть ломанть. Нилеце кевкстемась те информациянь комиссиядонть. Мезекс сон минек эряви? Минек эряви эсь эрзянь ванновкс весементь лангс, мезе пертьпельксэнть, мезе перьканок, эрзянь ванновкс, эрзянь позиция, эрзянь мель, весементь лангс. Теяк комиссиянть карми теезь атянь-эземсэнть, тозоньгак совить ломанть, журналистт, содыцят те тевсэнть, публицист, минек улить эрзятнень ютксо. Эрзятне пек превейть ломанть. Вана, ниле кевкстемат, конань кемекстызе, конатнень кемекстызе атянь-эземесь. Кинь ули мелезэ, мон арсян эрьва мельсэнть, содамс седе-седе ламо, тосо ало карми невтевкс, совадо Инязоронь сайтонтень ванынк. Ну меельтеде, меельте, мезе монь ули мелем ёвтамс, мон сюконян пильгс атянь-эзементень, конась невтизе эсь эрзянь чинть, эсь эрзянь кемечинть, эсь эрзянь истямо виев ушман виенть ды ютавтызе те, те атянь-эземень промксонть ды кемекстынзе весе ниле кевкстематнень. Сюконян тыненк мельвановикст койсодыйть. Улезэ эрзянь масторось, эрязо эрзянь раськесь.